we achieved the 15,000 units sold. Will it increase or reduce from last year? It was actually a slight reduction in comparison to the previous year, but frankly speaking, not anything that would concern us. Yeah. ครับเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากนะครับถามว่ายอดขาย 15,000 เนี่ยมันตกลงไหมมันตกลงแต่ว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากซึ่งเราไม่ได้มองว่าเป็นผลกระทบอะไรกับเรา Close enough for us that we would consider it on the same level. And if you take into consideration all the things that happened in the previous year, for us that was basically a point landing as they call it. We are more than happy with the result. ก็ถือว่าเราแฮปปี้กับผลประกอบการของปีที่แล้วที่ตัวเลขมันอาจจะน้อยลงนิดนึงแต่ว่าจากสถานการณ์โดยรอบทั้งหมดแล้วเนี่ยก็ถือว่าเราก็ยังมาได้ดีมากครับและในส่วนของปีนี้ครับในยอดขายที่คาดการณ์ก็จะตัวเลขไม่บอกแน่นอนอยู่แล้วแต่ดูจากทรงและการบุกเข้ามาใน PHEV บุกเข้ามาในนี้จะทำให้เราเติบโตขึ้นไปสักเท่าไหร่ So with this year can we foresee are we going to be growth or the same level? Of course, we cannot tell the percentage you already mentioned. Yeah, sorry about that. No, but frankly speaking, we're always optimistic, especially because we strongly believe that within ASEAN and especially in Thailand, we're still in a growth region. Much more, if you compare it to saturated market already. So from our perspective, we are betting and we're continuing to expect growth in the marketplace. Everything naturally depends. Nobody in 2019 was foreseeing a trade war, but that has in the meantime been settled. It's very difficult at the moment to play for and plan for the unknown. So what we're doing, basically we're assuming that there will still be continuous growth. If that does not plan out, then of course we have to adjust in the course of the year. But at the moment again, we do not see anything that would now send us into a panic or anything else like that. We take everything in our stride, we adjust our planning accordingly, and I'm still positive about Thailand, about Southeast Asia especially, and I think moderately also across the world. นะครับคือถามบอกว่ามีแนวโน้มว่าจะเติบโตไหมเรามองโลกในแง่ดีเราเชื่อว่าตลาดในภูมิภาคเซาท์อีสต์เอเชียเนี่ยจะเติบโตขึ้นนะครับแน่นอนว่ามันมีแฟกเตอร์หลายๆตัวที่อยู่รายล้อมเราซึ่งถามบอกว่าเรามองโลกในแง่ดีนั่นหมายความว่าปีนี้เราเองว่าเราโตขึ้นนะฮะแต่ว่าถ้ามันมีเหตุการณ์อะไรก็เหมือนอย่างปี 2019 ไม่มีหรอกว่าใครไม่รู้มาก่อนหรอกว่า 2019 จะมีเทรดวอร์เราก็มีการปรับเปลี่ยนแผนอะไรเพราะฉะนั้นปีนี้ก็เหมือนกันว่าเรามองว่าเราจะเติบโตขึ้นแล้วถ้ามันมีอะไรตอนกลางปีอย่างเงี้ยเราก็มาปรับเปลี่ยนแผนการดำเนินกิจการกันต่อนะครับจบแล้วนะนี่ครับเดี๋ยวภาพรวมของรถลักชัวรี่มันโดยภาพรวมนะว่ามันโกรธไหม2 ปีที่ผ่านมา So last year the luxury car segment is it growth? There was a growth in the luxury car segment actually, moderately or small actually in itself, but it was coming from new entries into the segment. Yeah, especially we saw. Yeah, well, I'm not going to mention any other brands, but there was some growth that was not coming from the traditional brands so much. So there was some shifting around, but overall, I think we can be more than happy with what we have seen in last year, also in the luxury segment. เพราะนั้นคือเรื่องของเรื่องเลยถามว่าตลาดลักชัวรี่เนี่ยมันโตไหมนายก็บอกว่าเฮ้ยมันโตขึ้นแต่มันไม่ได้โตขึ้นจากการที่เหมือนกับว่าผมโตเลยเพราะว่าผมหรือว่าคนที่เป็นผู้เล่นอยู่ปกติเนี่ยก็จะอยู่ในระดับที่เท่าเดิมใกล้เคียงเดิมแต่มันก็มีผู้เล่นอื่นๆที่เข้ามานะครับซึ่งทำให้ตลาดมันโตขึ้นเพราะฉะนั้นโดยรวมเนี่ย luxury segment เนี่ยมันก็จะโตขึ้นหน่อยนึง I know it's in different category, you in luxury car, but is it possible not to ask about GM Motors in Thailand that is like going out? So is it cause the size of the car industry worldwide haven't see any trouble? Why you still see like a bright side here? I think, generally speaking, and I mean, I know the planning that we have on a worldwide basis as well, naturally, at the moment we're still basically focusing on a continuous growth. Growth like that always comes from basically increasing your share in the various and in the relevant market segment. On the other hand, it comes because we still believe that on a worldwide basis, new countries
come into potential segments, meaning that with a growing, for instance, of the middle and upper middle income sectors, people reach with their income a level where they can start to afford also luxury cars. And this is always playing very strongly in our favor. Now, you will see around the globe problems at the moment that we're facing exempted. There is no reason at the moment to be massively concerned that worldwide income levels are going to suffer to such a degree. There are short-term hiccups, and we've seen that in the last 20 years. But if you put also a curve or a line into the development that we have seen in the last 20 years, it was a continuous upward movement. It might shift around from country to country. Maybe China this year will have less of a performance, but maybe some other markets will pick up. That remains to be seen. Difficult to plan at the moment for that. จะถามว่าตลาดภาพรวมอะค่ะมูลค่าตลาดรวมของรถหรูอะค่ะปีที่ผ่านมามูลค่าเท่าไหร่อะคะ So do you know the market number? Last year the luxury The luxury segment? Not by heart, but we can give you that number. Yeah, I'm sure we can throw out that. Last year, 2019. ทางตลาดไหนถูก ไซส์เท่าไหร่อะคะเอาเป็นไซส์ก็ได้ค่ะยูนิต And that was a 31,407, or just slightly above 31,400 in 2019. 31,400 Yeah. so growth how much in terms of percentage We don't know because we don't know how much our competitors will be planning to grow. And we don't know their products, they don't know our products. So it's difficult to basically do that. We're normally not planning for the segment growth. We're basically looking into our own vehicles, we're looking into our own setup, and then based on that, we plan a certain growth potential for us. And then we'll make it happen. เพราะฉะนั้นคือตลาดถามว่าตลาดรถหรูเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะครับจบที่ไหนก็คือตัวเลขที่เราทราบตอนนี้คือประมาณ 31,400 กว่าคันนะครับ 31,400 นะครับคือจำนวนรถ Luxury Segment เพราะนั้นต้องเอาไปคำนวณกันว่าโดยเฉลี่ยแล้วราคามันอยู่ที่เท่านั้นก็จะเป็นมูลค่าครับ ถามนิดนึงครับความคืบหน้ากับ BOI ที่เรื่องของการขอโควต้า EQC Yeah. so I don't need to translate you know the question. I know the person, I know the question. คือเขาเห็นหน้าแล้วว่าต้องถาม Okay, the BOI, what is the situation between us? BOI, the number of car. At the moment, it's well, we have now an indication from them how much vehicle we could be allocated according to a certain set of parameters that they have created in the meantime. So we know what that is. We're still in discussion with them because we were hoping for a higher potential for the marketplace that would enable us also to basically come to the market with more vehicles than what we have at the moment. That's an open debate that's still ongoing at the moment. So we have not given up. They have indicated that they are also open for discussion, so we'll try to optimize that because ultimately it's very simple. The only thing that we're trying to do is bring more electric vehicles to the market so we can accelerate the process of electrification. And I know that other colleagues are doing exactly the same. There are companies also that want to increase their share in the marketplace. We're at the moment at an interesting threshold. Because you can imagine there is this chicken and hen situation, chicken and egg situation, sorry, where what comes first, the charging stations or the electric cars? The charging station companies are saying, why set this up if there's no electric cars out there? The electric car owners or purchasers are saying, I'm not going to buy that car if I don't have a charging station available. Yeah. ครับเรื่องของเรื่องเลยก็คือพี่หนุ่มเนี่ยก็ถามว่าตกลงแล้วคุยกับ BOI ไปถึงไหนแล้วนะครับเพราะมันมีการต่อรองมีการคุยกันว่าถึงจำนวนรถที่เราจะนำเข้ามาก่อนนะครับเพื่อทำตลาดแน่นอนว่าการสนทนาหรือการพูดคุยกันมันยังไม่ได้จบแค่ตรงนั้นยังมีการพูดคุยต่อรองกันอยู่ตลอดถามว่าเพื่ออะไรเพื่อที่จะนำรถเนี่ยเข้ามาให้ได้มากที่สุดในการที่จะทำตลาดถามว่าเหตุผลว่าทำไมต้องนำรถเข้ามาให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะทำตลาดในการโปรโมทไอ้เจ้ารถไฟฟ้าเพราะมันจะเกิดสถานการณ์ไก่กับไข่แล้วระหว่างผู้ที่จะให้บริการใน charging station ซึ่งผู้ให้บริการบอกโอ้ยผมก็ไม่ลงทุนล็อกถ้าจำนวนรถไฟฟ้ามันยังมีอยู่แค่นี้ผมลงทุนจะคุ้มได้ยังไงในขณะที่ผู้ที่มีความตั้งใจมีความประสงค์ที่อยากจะซื้อรถไฟฟ้าก็จะบอกว่าเอ้าผมจะซื้อทำไมล่ะถ้ามัน
ซื้อไปแล้วไม่มีที่ชาร์จผมไปไม่ได้มันก็อยู่อย่างนี้เพราะฉะนั้นเราในฐานะบริษัทผู้ผลิตเนี่ยเราหวังว่าถ้าเราได้รถมาในจำนวนที่พอเหมาะพอสมที่จะมาช่วยกันทำตลาดหรือโปรโมทเนี่ยมันก็จะดีขึ้นครับแต่ยังพูดคุยกันอยู่ครับ ประมาณค่าไม่ได้หรอว่าเท่าไหร่ตัวเลข ค่า ประมาณตัวเลขไม่ได้หรอว่าเท่าไหร่ ค่าอะไรครับ ไม่ได้ค่าหมายถึงว่าตัวเลขรถไฟฟ้าที่เราเข้ามาขายเนี่ย จำนวน จำนวนคัน อ่า จำนวนคัน How many units that you want to import As many as possible. ให้พันก็เอาพันเลยอย่างนั้นไหมหรือ 500 you No, we were planning. I can give you a rough planning figure. We were hoping that we would get up to 250 vehicles, for instance, because that would have given us enough volume to also start our internal processes, dealership. You know, there's a lot of investment that goes into a dealership if they want to become an EQ dealer. And of course, that investment only pays off if you have some volume that you can sell. Yeah, so you can basically cover all the training costs, the installation of a fast charger, the equipment, the training that they have to do, and the less vehicles we would have, the slower the process will be. Yeah, and therefore the less the penetration. Ultimately, because you asked about government responsibilities as well. We all have the same target. We want to make the air cleaner in the city, especially in Bangkok. So we are trying to make it work, but we have also sometimes restrictions, and that is what we need to work out together. What is the priority, and how can we support that from an OEM side, and how can the government support it from a taxation side and other issues. เรื่องก็คือตอบคำถามว่าแล้วที่เราตั้งเป้าไว้เนี่ยเรากะว่าเราอยากจะขอรถเข้ามาสักกี่คันนะครับก็คือจำนวนที่เราตั้งไว้เนี่ยเรากะว่าเราอยากจะขอมาได้สัก250 คันนะครับเป็นอย่างต่ำถามว่าทำไมต้องขอจำนวนตัวเลขนี้ก็เพราะว่ามันจะมีผลกับดีลเลอร์ซึ่งเราแอปพอยต์เขาเพื่อที่จะขายรถ EQC นะครับซึ่งเป็นรุ่นแรกของเราเนี่ยไอ้ EQ dealer เนี่ยแปลว่าเขาจะต้องลงทุนในเรื่องของการตกแต่งโชว์รูมเขาต้องลงทุนในเรื่องของการเทรนนิ่งการฝึกอบรมนะครับมีเรื่องของ after sale ของทางคุณพุทธินะครับมีเรื่องของไอ้ตัว fast charge ของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจำนวนรถเนี่ยมันมาได้ไม่คุ้มเนี่ยหรือมาได้ไม่เพียงพอเนี่ยมาคัน2 คันเนี่ยมันก็จะไม่เกิดการที่จะขับเคลื่อนให้มันมุ่งไปข้างหน้าครับ แล้วที่เอามาโชว์ในงานมอเตอร์โชว์เนี่ยครับเปิดจองเลยไหมครับ So the car we introduced in Bangkok International Motor Show, will we can the customer place the booking? Of course, they can place the booking, and a lot of them are doing it already. I think. No, normally there is a difference in bookings. There's the bookings when somebody goes to a dealer and says, "Listen, I saw that vehicle," and that happens actually already before we sometimes launch, because every customer who goes on the internet will find pictures, description of the car. The only thing that is missing is the price. So we know already that customers are approaching dealers and said, "I've seen this one. I would be interested. Are you getting this into Thailand?" And then normally the dealer says, "Yes, I heard rumors from the OEM. They want to bring this to Thailand. We just don't know when." So there is different kinds of bookings. We know that there is interest. Yeah. We've known that already, but normally only when we officially launch a car will the so-called hardcore booking start, where you also have to do down payments. it's like a reserve for the booking. Do you get it? Sorry? It's like a reserve for the booking. Yeah. It's- The problem is this, see, you cannot trust these numbers. So whenever, for instance, a company like Tesla says, "Oh, we have 100,000 bookings," from my expertise and knowledge in the field, you can't trust these numbers because, frankly speaking, a lot of times one customer goes to 3 dealers. Yeah, and so it's the same customer who makes the booking with 3 dealers. If I always just take the summary of the bookings that each and every dealer has, that might be a lot more than the actual demand is. Yeah, so you need to be careful with these figures. But basically at the moment we know we are putting more emphasis also on finding the names behind the bookings. So we have an experience, especially in attractive products, of how does a amount of 10,000 bookings, how does that translate into actual real sales? ตอบคำถามว่าเอามาแล้วเปิดจองเลยไหมครับเปิดจองเลยแล้วนายก็เลยขยายความต่อไปด้วยว่าไอ้เจ้ารถในเวลาการเปิดจองเนี่ยคือเรียกว่าเป็นพฤติกรรมของผู้บริโภคหรือของลูกค้า Mercedes-Benz เนี่ยหลายครั้งที่เรายังไม่เปิดตัวรถเลยแล้วเขาไปเห็นจากอินเทอร์เน็ตว่า
เช่นว่าจะมีรถนี่รุ่นใหม่รถนั่นรุ่นใหม่รถแบบนี้เข้ามาเนี่ยเขาก็จะไปสอบถามพี่ๆดีลเลอร์ของเขาว่าเฮ้ยตกลงแล้วรุ่นนี้เอาเข้ามาไหมเฮ้ยถ้าเอาเข้ามาฉันจองนะแต่มันเป็นการจองเปล่าๆไงว่าเฮ้ยผมเอารุ่นนี้ผมเอามาเขาบอกผมนะผมเอาแต่เราเนี่ยไม่อาจจะเชื่อถือจากตรงนั้นได้เพราะว่ามันก็จะต้องไปรอว่าตกลงวางเงินจองเพราะสมมติว่าถ้าถามวันนี้มีคนเอาไหมทุกคนบอกเอาหมดเลยแต่บอกว่าคนนั้นเนี่ยอาจจะคุยกับดีลเลอร์3 เจ้าพอคุย3 เจ้าพูดแล้วมันเข้ามาเนี่ยถ้าสั่งมาจริงๆก็บวมนะฮะจะไม่ไหวกันนะครับทรงนั้น Can you share with us about what is your template after you have a showcase of EQC? So when the customer will get the delivery of EQC. Let me put it this way. The only thing that we know for sure is that next year we will start with our own production, for EQC here locally on SKD basis. So that is what is firm. Everything else depends on our negotiation and discussion at the moment with the relevant government authorities trying to get a higher volume. That being said, we will launch it very, very soon. I don't know whether we have already announced where and when. No, we haven't. So I'm not going to say that now. But it's going to be launched pretty soon because we believe that customers need to see what can they get here in Thailand. But that's going to be basically the first CBU. It's a CBU bridging concept where we get an X amount of vehicles for the market. If we get as few vehicles as has been indicated to us so far, it will be a different introduction strategy. And then customers will naturally not get the big volume. So unfortunately, this change, the quicker change into electrification will not happen as fast. But it will certainly happen in the next year when we have our own production and production availability. And we will use the cars that are available to us this year also to promote appropriately, support the knowledge of people about and learn what these customers really want to do with their vehicles. At the moment, we have a lot of assumptions. We learn from other markets in the world, but we need to learn more about Thai customers. What are their specific usage patterns? How long will they drive with their vehicles and things like that? And that is for us a very, very important factor also in the course of 2020. And we will have more than one unit for the press. So, but it's like with the orders, you better come to us now already and ask, or come to him and ask. เรื่องเลยคือถามว่าสุดท้ายแล้วเอารถมาเปิดแล้วมันจะขายเลยไหมนะครับนายก็บอกว่าก็คงต้องขายเลยแหละเพราะว่าปีหน้าก็อย่างที่รู้กันอยู่แล้วว่าเราจะผลิตรถ EQC ในประเทศก็เหมือนการทำตลาดทั่วไปของรถยนต์ Mercedes-Benz แหละว่าเราจะมีสิ่งที่เราเรียกว่า CBU bridging ก็คือในรุ่นที่เราจะมาประกอบในประเทศเนี่ยเรานำรถ CBU เข้ามาก่อนนะครับเพื่อที่จะเอาเข้ามาขายก่อนเพราะฉะนั้นก็จะมีจำนวนนึงแหละที่ขายภายในปีนี้จะมีคนรับรถเลยแล้วก็คือที่เสริมนายไปอีกทีก็คือว่าแน่นอนว่ารถเนี่ยเราเอาเข้ามาเนี่ยเราไม่ได้เอาเข้ามาเพื่อขายอย่างเดียวแต่มันจะมีรถเพื่อเอามาทำตลาดทำการตลาดเป็นกิจกรรมการตลาดเพื่อให้ตลาดเพื่อให้สังคมรับรู้เพื่อจะศึกษา behavior ของลูกค้าว่าเฮ้ยปกติคนใช้รถไฟฟ้าเนี่ยเขาใช้กันยังไงเขาชาร์จทุกวันเขาไม่ชาร์จหรือเขายังไงเพื่อมันจะมีหลายกิจกรรมที่เราจะต้องทำรวมถึงกับพี่ๆสื่อมวลชนด้วยว่าเราคงไม่ได้มีคันเดียวแล้วก็วนกันไปคงจะมีกลุ่มของเจ้า EQC นี้ได้ทำการทดสอบกันครับถามนิดนึงได้ไหมคะถ้าเกิดปีปีที่ผ่านมาเนี่ยตลาดค่ารวมรถหรูเนี่ย 31,400 คันแล้วปี 2018 นี่คือตลาดค่ารวมรถหรูมันกี่คันนะคะเขาถามถึง18ตลาดอยากจะรู้ว่ามันลดลงกว่าเดิมทีลงมากโอ้ยจับหันไปสบตานักข่าวสายรถยนต์แล้วก็อย่างพี่เติ้ลหลบหน้าคือทำไมจำไม่ได้ครับจำไม่ได้จริงครับ so I cannot remember ลดลงหรือว่าเพิ่มขึ้น10%ได้ไหมคะมันลดลงไหมคะลดลงไหมคะหรือว่าตลาดภาพรวมอะค่ะเก็บเทียบกันนะคะขอถามโพยขอให้น้องเขาดูโพยนี่นะต่อไป19 we the last 18 to 19 we have grown right overall the electric sector slightly คือถ้าถามถ้าที่คุยกับเจ้านายก็คือบอกว่าจาก18มา19เนี่ยตลาดรถหรูเนี่ยมันโตขึ้นแต่หน่อยเดียวประมาณแบบไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าเราไม่ได้รู้ของคนอื่นเรารู้แต่ว่าของเราเนี่ยอยู่ประมาณนี้นะครับของคู่แข่งของเราอย่างเพื่อนบ้านเราเนี่ยอยู่ประมาณนี้แต่ณที่เรารู้เนี่ยเรารู้มันมีผู้เล่นอื่นมา
Okay. So now that we have also the 17 figures, the whole year was 31,400, and then the following 2019 again 31,400. ครับ เอาใหม่ ปี 2017 นะครับ เรามี 27,300 กว่าคัน อืม นะครับ Luxury Premium Car Segment นะครับ ค่ะ พอ 2018 ก็ 31,400 2019 ก็ 31,400 เท่ากัน So we did not have a growth per se. We had basically a flat in 2019. ไม่ติดไม่โอ้โหเบนซ์ก่อนเยอะก่อนนะโบนัสลืมเลย Luxury ตัดรูปเลย Luxury อย่างนี้ คาดหวังอยู่อะสิ โอ้ยอยู่ให้ครบเดือนของโอเคแล้ว ที่บอกว่าตลาด AEC ของเบนซ์เนี่ยน่าจะโตอาเซียนน่าจะโตในปีนี้มันมีปัจจัยอะไรบ้างครับทั้งที่ขณะนี้มีสถานการณ์ที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงเยอะ So when we mentioned that we see a high potential growth in Southeast Asia, what the factor that we still believe with the coronavirus situation, everything? Well, we believe strongly that Southeast Asia is still an area where we can have a much higher average growth on GDP, on all your macroeconomic factors. Frankly speaking, that was my personal conviction that we would even with a trade war between the US and China, that actually Southeast Asia would be the biggest benefactor. Because what the countries would have been forced to do, or China and the US, is they use Southeast Asia as a buffer station, you know. So instead of not being able to produce in their own country anymore, you basically move from China into Vietnam, and from Vietnam you can still export to US. So it would be very good for Vietnam. Okay, but we need to see. But generally speaking, we see Southeast Asia with a in average, very young population, much younger than in Europe or in Japan, and soon also in China. By the way, we see that still that average growth that will happen with more industrial development, with more foreign investments into the region. This will be the powerhouse. This could take over basically the strongest growth around the world, yeah, because it is sitting in a proper logistical, very positive location between China and other large manufacturers or markets, and basically the relatively low labor costs are still speaking massively in favor of this area. You have young skilled people. If you in some other countries work on your training and upskilling of population, I don't see any reason why we should not have a continuous, very strong growth. And that actually is backed up by our internal analysis as well. นะครับเดี๋ยวนะต้องช่วยดูด้วยนะเพราะว่าดูเป็นความรู้มากที่จับใจความได้ง่ายๆเลยคือว่าเฮ้ยทำไมถึงได้มองว่าแบบด้วยสถานการณ์ทุกอย่างเนี่ยมันถึงมันจะเติบโตอะไรได้อีกก็คือเขาโดยส่วนตัวเนี่ยนายเขามองว่าไอ้สงครามการค้าเทรดวอร์ระหว่างอเมริกากับจีนเนี่ยมันกลายเป็นว่าคนที่ได้ประโยชน์ที่สุดน่าจะเป็นเซาท์อีสต์เอเชียถามว่าด้วยอะไรคือด้วยที่ตั้งของเราเองของภูมิภาคเราเองนั่นหมายความว่าไอ้บริษัทหรือว่าการค้าทั้งหลายแหละที่จะส่งจากจีนไปอเมริกาไม่ได้เนี่ยมันก็เลยชิปมาอยู่ที่เวียดนามแล้วค่อยส่งไปที่อเมริกาเพราะฉะนั้นคนที่ได้ประโยชน์เนี่ยน่าจะเป็นเราแล้วพูดถึงอะไรต่อนะครับนะคือในหลายบริษัทเนี่ยเขามองว่าบางทีเมืองจีนเนี่ยเป็นความเสี่ยงด้วยซ้ำนะเขาก็เลยพยายามที่จะกระจายความเสี่ยงมาไว้เซาท์อีสต์เอเชียเพราะว่าเซาท์อีสต์เอเชียเนี่ยยังเป็นพื้นที่ที่location ดีนะฮะ strategic location ดีค่าแรงก็ยังต่ำอยู่นะฮะถ้าบริษัทไหนกลัวว่าไปอยู่ในจีนใหญ่เกินไปแล้วเกิดจีนมีปัญหาจะเอฟเฟกต์เขาก็จะมีฐานผลิตมาไว้แถวๆเนี่ยฮะเป็นตัวสำรองไว้ซึ่งมันก็จะดีกับเศรษฐกิจของเราด้วย But Thailand will be aged society very soon. So how about Thai potential market for the future? We still believe that in Thailand you have over average growth potential, maybe not within ASEAN so much, yeah. But certainly in comparison to a worldwide level, don't forget you have already the benefit that Thailand is the major hub in Southeast Asia and for other markets as well, to where vehicles are produced, whether it is Japanese companies,
whether that is Korean companies, they all come to Thailand, have here already their factories and starting to export. And I think a further development of ASEAN and easing, I think, of the import duties and I would say the barriers that had been erupted in the past will also help. And I think that will be the biggest growth motor that we will see in the region. So Thailand, yes, has its challenges, but I think that the potential is certainly there for continued growth. ก็เชื่อมโยงกับเมื่อสักครู่ที่ให้ข้อมูลไปนะครับคือถ้าสภาวะการยังมูฟกันไปอย่างเงี้ยรถมันน่าจะอยู่แถวเซาท์อีสต์เอเชียแล้วถ้าเกิดเปรียบเทียบแล้วเนี่ยรถยนต์หลายยี่ห้อก็มีฐานผลิตอยู่ในประเทศไทยเหมือนกันซึ่งตรงนั้นก็เป็นน่าจะเป็นที่ดี And I see we look at these issues naturally when we talk about the growth in the region, also more mid to long term. We see, for instance, that political challenges that we see at the moment in quite a lot of Asian countries will be settled over the next 1 or 2 years. So we believe that stability, again, will have a very positive influence. If you look to Malaysia, which at the moment is struggling a little bit with their direction and what they need to do. If you look at what we experience here in Thailand as well. Yeah? I believe, however, that change into a more stable also political context, yeah, is going to then encourage even more foreign investment into the various countries. So that's something that we certainly have been chosen to be part of our plan. And that's why this region will become a major focus as well. Now, if we can add electrification also to our local operations, then Thailand can even further develop its hub role. Yeah? And this is what we are hoping, and that's what we are betting on, that we can do more of that in the future. คือสรุปว่าในมุมมองของเขาเนี่ยไอ้ภูมิภาคนี้ยังเป็น strategic ภูมิภาคอยู่นะเพียงแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับ stability ของไอ้ความเสถียรของการเมืองในแต่ละประเทศนะฮะก็ชิปกันระหว่างเมืองไทยกับมาเลเซียนะฮะว่าบางทีเกิดสถานการณ์นโยบายรัฐบาลของมาเลเซียไม่ซัพพอร์ตก็จะย้ายมาเมืองไทยไปกันมานะฮะแต่การที่เรามีโรงงานแบตเตอรี่แล้วในประเทศไทยเนี่ยก็ถือเป็นแต้มต่ออยู่แล้วเพราะว่ามีความเป็นไปได้ว่าถ้าโรงงานผลิตแบตเตอรี่มาอยู่ที่เมืองไทยแล้วเนี่ยโอกาสที่เราจะได้เป็นฮับในการผลิตแบตเตอรี่ให้กับภูมิภาคก็สูงขึ้นเพราะว่าเรามีอยู่แล้วถ้ามุมมองที่นายบอกว่าเซาท์อีสต์เอเชียจะโกรธเนี่ยเป็นมุมมองที่มีเหตุผลแต่ว่าจะถามว่าระหว่างการขายโรงงานรถยนต์ออกไปกับคนที่เข้ามาซื้อใหม่เนี่ยมุมมองของนายเนี่ยมองเอาไหนที่เป็นโอกาสขอคำถามอีกทีคือมีผู้ขายโรงงานรถยนต์ออกไปกับมีผู้เล่นเข้ามาใหม่เนี่ยในความหมายเหตุผลเนี่ยที่นายบอกว่ามันจะโตเนี่ยจากการเข้ามาลงทุนเพิ่มเนี่ยอะไรคือเหตุผลที่นายมองระหว่างสองทางเนี่ย So it's related to General Motors sold off their factory and then the new phase, the Great Wall coming in. So what is your comment on the growth of ASEAN that you expect? Basic note. Let me start by this. There will always be challenges for individual companies that are bigger than for others. I think the biggest challenges that the automotive industry at the moment is going through is this electrification, because it requires substantial additional investments that at the beginning you cannot immediately turn into volume. And the question will be which company is doing this the best. So if you ask me today, my expectations is that within the next 5 years, we will maybe have 20-30% less brands, individual brands. Because what you see also on a global level is how small, not smaller companies, but companies that have a dominance in a certain region. Yeah, you look at ESA Group, you look at others that are more focused on Asia or more focused on Europe or more focused on the US, and suddenly they start worldwide corporations and rather large and big companies because they desperately need to work for scale effects in order to survive. Yeah, because their margins in the lower segments are also lower.
therefore they need to, whether they like it or not, produce the volumes. Otherwise, they cannot survive. And not every company, I would expect at the moment, can do this to the extent that they will still have a survival in the present situation. มันก็จะเป็นเรื่องของอะไรมันจะเป็นเรื่องของการทำธุรกิจนะครับบริษัทจะออกไปหรือจะเข้ามาใน global แล้วเนี่ยเขาก็เชื่อว่าไอ้แบรนด์ไอ้ที่บริษัทมันคงไม่ได้ล้มหายตายจากไปแต่ถามว่าการจะมีแบรนด์ย่อยๆคงอาจจะลดลงไปนะครับแบรนด์ย่อยๆคงจะลดลงไปก็คงต้องเป็นการเลือกทำตลาดทำธุรกิจเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่จะเข้ามีผลเลยกับธุรกิจรถยนต์ก็คือในเรื่องของรถไฟฟ้านะครับมันก็จะต้องมีการคุยกันว่าตกลงแล้วในบริษัทนั้นเนี่ยเขาจะทำยังไงเพราะฉะนั้นบางบริษัทเนี่ยเขาอาจจะโฟกัสบริษัทก็ไปเลยว่าของเขาจะอยู่ที่ภูมิภาคนี้ในขณะที่บางบริษัทอาจจะทำตลาดแล้วบอกว่าฉันจะอยู่เป็นใหญ่ที่ภูมิภาคนี้มันก็เป็นปกติที่มันก็จะมีแต่ในอนาคตก็ไม่มีใครทราบได้ว่าต่อไปจะมีการอะไรกันหรือว่ามีการโคกันหรือเปล่าอาจจะเป็นว่าแบรนด์นี้โรงงานนี้โฟกัสที่ภูมิภาคนี้อีกแบรนด์อีกยี่ห้อหนึ่งอีกภูมิภาคหนึ่งต่อไปจะมาร่วมมือกันหรือเปล่าอันนี้ณตอนนี้ยังเร็วไปที่จะบอกแต่ก็อาจจะเป็นไปได้ถามนี้ย้อนกลับมาที่ EQC ถ้า EQC ถ้าเป็นตัว CBU กับตัวที่จะประกอบในประเทศเนี่ยบนพื้นฐานที่การขอเจรจาทั้งหลายอะไรเนี่ยมันน่าจะมาจากเหตุผลที่จะต้องตั้งใจทำให้มันราคาเท่ากันใช่หรือไม่เราถึงได้ต้องมาเจรจาอะไรแบบนี้เยอะๆ So he asked deep inside this topic that the reason why we negotiate because we want the CBU price of EQC equally or nearly the same as the local production. Yes, because, and it's a very good point, thank you very much for bringing this up. Because naturally EQCs or EQs generally, because of the expensive technology and the small volumes, are more expensive than your typical ICEs or plug-in hybrids. Now, if you then add CBU taxation on top of it, it doesn't make any sense. We would not find customers at that price level to pay so much for that vehicle. Yeah. It simply doesn't make any sense. So we have said also we will only bring in vehicles if we can do that under this bridging strategy that is normally supported by the government by letting us sell an X amount of CBUs basically on a similar price level as a CKD. Yeah. Now, I know that people think that, oh, why should we give them so many vehicles with such a tax discount, and then we would lose money, but that's what we're trying to explain. It doesn't cost you any money, because frankly speaking, I can do 50 vehicles at that level, yeah? Or if you don't give me the additional cost benefit for another 200 vehicles, I will not do them because I will not find customers at this price level. So you're not losing anything. You gain vehicles, more electric vehicles in the marketplace here in Thailand, and it will accelerate the acceptance from customers in that segment. And you see how difficult it is because there are not many companies that are doing this. Yeah, so it's not just a fantastic idea and there's customers lining up all the way down to Hat Yai in order to buy those vehicles. We still need to convince customers that this is really something that is much, much better than what they can buy at the moment somewhere else. So if we want to really electrify Thailand as a market on the production side as well as on the sales side and volume side, as we did with PHEVs, we need to have a closer cooperation. ก็ต้องขอบคุณพี่หนุ่มเขาที่เขาถามมาว่าตกลงแล้วเนี่ยที่ต่อรองกันไปต่อรองกันมาเนี่ยมันเป็นเรื่องของราคารถหรือเปล่าใช่ไหมครับว่างั้นจะได้เอารถ CBU เข้ามาแล้วก็คือจะได้ขายเท่ากับราคา CKD อะไรทั้งหลายแหละซึ่งนายก็บอกว่าขอบคุณที่ถามคำถามนี้ขึ้นมาว่าเขาเป็นคำถามที่เขาอยากจะพูดมานานแล้วว่าแน่นอนว่าการที่จะทำให้จอยรถ EQC เข้ามาเนี่ยด้วยต้นทุนการสร้างการผลิตรถเนี่ยด้วยการค้นคว้าวิจัยเพราะมันเป็นเทคโนโลยีใหม่ต้นทุนการผลิตเนี่ยมันสูงกว่าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเอามาบวกกับภาษีนำเข้าที่เป็นรถประกอบนอกเนี่ย
ราคาขายที่ตั้งไว้เนี่ยมันจะไม่มีใครที่จะซื้อหรือยอมซื้อรถในราคานั้น สิ่งที่เราต้องการนั่นคือเฮ้ยเว้นภาษีให้เราได้ไหมแล้วเราจะได้นำรถเข้ามาเพื่อให้เป็นที่ยอมรับของตลาด ซึ่งเป็นเรื่องที่เราต้องชี้แจงหรือว่าก็คือมองกันในคนละมุมว่าเฮ้ย Mercedes-Benz เอาเข้ามาเนี่ยถ้าลดภาษีให้เยอะๆเนี่ยประเทศไทยก็เสียประโยชน์สิถูกไหมคุณได้ภาษีไปฟรีๆประเทศไทยเสียประโยชน์ไม่สิถ้าคุณไม่ลดหมายความว่าถ้าคุณไม่ให้เรานำเข้ามาเนี่ยก็แปลว่าบริษัทเนี่ยเขาก็จะไม่เอารถเข้ามาไงเพราะว่าเอาเข้ามาแล้วมันจะไม่มีใครซื้อเขาถูกไหมฮะเพราะด้วยราคาเนี่ยมันไม่ได้นั่นหมายความว่ามันก็ประเทศไทยก็ไม่ได้เสียอะไรเพียงแต่ว่าเราเอาเขาให้เราเข้ามาแค่นี้เราเอาเข้ามาแค่นี้ถ้าเขาให้เราเข้ามาเพิ่มเรามีโอกาสที่จะทำตลาดเพื่อให้เป็นที่ยอมรับเพื่อให้คนเนี่ยรับรู้รับทราบว่าเอ้ยรถมันมาแล้วคุณมาเทสกันแล้วมันใช้ได้ดีอย่างนี้เพราะมันไม่ได้เป็นรถที่นายก็บอกว่ามันไม่ได้เป็นรถที่มาถึงแล้วแบบบอกเอามาเปิดตัวแล้วคนจะเข้าแถวยืนไปจนถึงหาดใหญ่เพื่อจะรอจองเลยไม่ได้ป๊อปปูล่าขนาดนั้นนะครับ ตกลงราคาเท่าไหร่ so what is the price I wish I know. No. We're going to tell that in due time. Because naturally we're also trying to find out what would work in the marketplace. So we're looking very, very strongly at our own pricing, acceptance of pricing, because also frankly speaking, with the new product coming in, we need to have the proper positioning. Again, it is not something where we can claim to know a lot about the market, because we're doing electric for the first time, fully electric for the first time. นะครับก็เขาบอกว่าเขาอยากจะรู้เหมือนกันแหละว่าราคาจะตั้งได้เท่าไหร่แล้วก็กำลังนั่นอยู่เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกที่เรารถไฟฟ้าเข้ามาเราก็ต้องดูด้วยว่าไอ้คู่แข่งในตลาดเป็นยังไงโพซิชั่นนี้แบบนี้ราคาแบบนี้มันได้ไหมแล้วรถไฟฟ้าตัวนี้เนี่ยมีเปิดในประเทศไหนบ้างหรือยังครับเปิดแล้วครับเปิดแล้วแล้วการทำตลาดกับต่างประเทศกับบ้านเรานี่แตกต่างกันในการนำเข้ามา His question is did we sell the electric vehicle yes and then the direction of the marketing direction of each country is different or Yes, it depends very much. It depends. I mean, if you take one extreme, Norway, there the government is massively supporting through tax advantages the sales. Other market also tried it, like Denmark, and as soon as they stopped the tax benefits, 60-70% market share of electric vehicles went down to 10%. So now I know that some government people think, oh, then we as the manufacturer should make it cheaper. Yeah. But the problem for us is that we don't make money. And why should we launch a vehicle into the marketplace when we don't make money? Doesn't make any sense. Yeah. So there needs to be some kind of a compensation that does not put the burden on the customer, because otherwise he's going to stick with his present vehicles. Yeah. And it needs to be something attractive that overcomes the perceived disadvantages. นะครับเรื่องถามบอกว่าในการทำตลาดเนี่ยมันก็ต่างกันยกตัวอย่างเช่นนอร์เวย์เนี่ยรัฐบาลก็สนับสนุนเรื่องนี้หมดเลยเพราะประเทศเขาโดยการผลิตพลังงานด้วยทุกอย่างเขามีการลดภาษีมีเบเนฟิตให้เยอะแยะมากในขณะที่เดนมาร์กทำเหมือนกันแล้วพอดึงไอ้เบเนฟิตทางด้านภาษีเนี่ยออกจากตัวเลขที่เคยมีอยู่ 60-70% เนี่ยมันลงไปเหลือ 10% เลยเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเป็นเรื่องที่มานั่งคุยมานั่งศึกษากันว่าตกลงแล้วเนี่ยไอ้การที่จะทำตลาดรถอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แค่ว่าบริษัทรถยนต์ผลิตรถมาเพราะมันก็จะต้องเป็นเรื่องของการที่ภาครัฐหรือต้องมานั่งสนับสนุนเนื่องจากว่าทำยังไงให้คนเขาเปลี่ยนใจมาใช้รถไฟฟ้าแล้วก็มองข้ามข้อด้อยหรือข้อที่เขาอย่าเรียกว่าข้อด้อยหรือเรียกว่าข้อที่เขายังไม่แน่ใจหรือยังเพราะยังไม่เคยมีใครสัมผัสเพราะนั้นก็ทำไงเขามองข้ามแบบนั้นมันก็ต้องมีอะไรที่เสนอเขานิดนึงครับ So the important part is really we need to find out what is the prime motivation of people to buy electric, because frankly speaking, if it is only a cleaner vehicle, then I can tell you right away we will get to a few hundred, but we will never reach a few thousand that we really need in order to make it sustainable. And you will also not have any positive effects. Why is that? And I think that's a general experience that we have across the world. On a overall
I would say, attitude side, everybody wants to live in a cleaner environment. But practically nobody wants to suffer consequences personally in order to get there. Yeah. So together with the OEMs, with the government, we need to find ways and means to make it attractive to people. See, if you have with an electric vehicle free parking, if you have highway usage for free, if you have lanes in the city that you can only drive on when you drive an electric vehicle, these are the things that we have experienced in other countries are giving that kind of a benefit to customers where they say, okay, I understand. I have free parking, I have a faster lane, I don't have to wait with all the others in that lane. Once you create something like this, then people will see an advantage. At the moment, they're only looking at this and saying, today, to charge my car with gasoline takes me 10 minutes. Once a week. Yeah. In the future, I have to charge every night, and it will take 4 hours. So where is the benefit for me if I change to that new technology? Yes, it's greener and it has no emissions, but that is not perceived as a personal benefit. What we need to create. นายคุณก็ไม่ปลอมเลย มันมา very straightforward มันดีแล้วค่ะมันดีแล้ว ครับก็คือถามบอกว่าอันดับแรกเลยคือคุยกันตรงๆเลยถามว่าเฮ้ยถ้าเราคุยกันว่าไอ้คนที่จะใช้รถไฟฟ้าเนี่ยมันคือคนที่ห่วงคนที่รักโลกมากๆเราพูดกันที่ขายได้สัก200-300 คันก็เก่งแล้วถูกไหมฮะเพราะว่ามันไม่ได้ประโยชน์อะไรก็คือแค่รักโลกไม่มีวันที่คุณจะขึ้นไปถึงระดับ 2,000-3,000 คันเลยทีเนี้ยในต่างประเทศที่เขาทำกันเนี่ยมันก็ต้องมีเบเนฟิตอื่นๆให้กับคนที่จะใช้รถไฟฟ้าเช่นเขาบอกว่าเฮ้ยในประเทศเขาเนี่ยทางด่วนอยู่ขึ้นฟรีนะอยู่จอดรถฟรีนะอยู่เนี่ยสามารถไปในถนนที่มีเลนสำหรับรถไฟฟ้าเพราะฉะนั้นเนี่ยคนมันก็จะคอนซิเดอร์แล้วว่าเว้ยถ้าเราใช้ไฟฟ้าเนี่ยไม่ใช่ภาพลักษณ์แล้วว่าดูคลีนดูแบบคลีนมากๆแล้วเนี่ยเฮ้ยเราได้เบเนฟิตด้วยคุณอย่าลืมว่าเราจะต้องมองข้ามนะครับเรียกว่าอุปสรรคก็ได้จากการที่คุณใช้รถน้ำมันคุณเติมน้ำมัน10 นาทีเต็มที่คุณอยู่อาทิตย์หนึ่งณวันนี้คุณจะเปลี่ยนมาใช้รถไฟฟ้าคุณต้องชาร์จทุกวันวันละ3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงเพราะฉะนั้นมันมีอะไรล่ะที่จะไปโน้มน้าวให้ผู้บริโภคเขาใช้เขาได้เบเนฟิตอะไรนอกจากการที่ว่าก็ใช้รถไฟฟ้านั่นคือประเด็นที่เรามองและดีลเลอร์ต้องเพิ่มเงินลงทุนสำหรับการเป็นเพิ่มในส่วนนี้ก่อนดีลเลอร์ so to be our EQ dealers do dealers have to invest money or a significant amount of money because first of all if you want to repair our EQs I don't know whether you have ever seen the battery. The battery is as large as the car and it weighs about 650 kilograms. Yeah. So you can imagine what kind of equipment you would have to use if you want to switch a battery. Yeah. And it can happen at any given time. Somebody has an accident, it damages the battery, it needs to be replaced. Yeah. These are all things that the dealer need to be specifically trained. The people that work in the dealership have to be trained because suddenly instead of working with oil and with gasoline, they're working with extremely high powered, very, very dangerous electricity. Yeah? They need to know what kind of protective gear they're working. We have special mats that protect them when they basically operate on the vehicle. We have also shared with the government, for instance, that if you have your security forces, firefighters, that if you try and come to an accident with an electric vehicle, you need to train your people appropriately because you cannot simply use the same approach. The vehicle might be completely electrified. How do you shut it off? Where is the off switch and things like that? It's a highly complex new technology and the dealers which will have to repair that have a significant challenge. We are supporting them from our side with training and everything. But here comes this point, the lower the volume, the smaller the volume is, the slower for us to be able to go out and become big with dealers across the country. We will in the beginning focus only on a few dealers and most likely only in Bangkok. Yeah. Why? Because you need to imagine,
let's say in the beginning we have 50 or 100 vehicles. It will take most likely a year, hopefully, that there's no problem. But we're assuming at the moment it will take a year until the first customers come into the workshop. Yeah, some of them might come already after 2-3 months, but the point is that we need to train according to the number of potential customers that will come. Now, if I make the number, let's say all of the dealers will get it at the same time, the chances are that most of the people that we just trained now, middle of 2020, they will see the first vehicle only 1 year later. By that time, the people have forgotten everything. We have to retrain again, and then after another half a year, retrain again. That is not efficient. So we rather want to focus, if we get the smaller number, on a few dealers and enable them, and then grow with the volume. Yeah. That is one of the challenges. That's why we're asking for more volume, in order to make this process happen faster. Otherwise, it's not efficient. It's a massive burden to the dealers. Because we are very concerned about dealer profitability, frankly speaking, because we know that only profitable dealers are happy dealers. So we want them only to invest if it also makes sense for them, financially speaking. And that's why we have to reduce it and grow with the volume. นั่นแหละครับถามว่าดีลเลอร์ต้องลงทุนเยอะไหมในการที่จะเป็นดีลเลอร์ EQ เนี่ยนายใช้คำว่า significant ก็คงต้องลงทุนเยอะเลยถามว่าทำไมต้องลงทุนเยอะขนาดนั้นก็เพราะว่าเหมือนกับเป็น electric car 101 ครับแบตเตอรี่ที่อยู่ในรถ EQ เนี่ยนะครับน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ650กิโลกรัมนั่นหมายความว่าทั้งแผ่นเลยของรถ EQ คือแบตเตอรี่ในกรณีที่มันเกิดอุบัติเหตุหรือมีความจำเป็นต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่เนี่ยเขาต้องมีอุปกรณ์พิเศษในการที่จะปลดเจ้าแบตเตอรี่ตัวนี้ลงมาได้ในการทำงานหรือในการโอเปเรตทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับรถไฟฟ้าตัวนี้เรากำลังดีลอยู่กับ High Voltage แบตเตอรี่ซึ่งเป็นเรื่องที่อันตรายมากนั่นหมายความว่าไอ้แม็กหรือพื้นโชว์รูมหรือพื้นเวิร์กช็อปเนี่ยก็จะต้องทำพิเศษเขาต้องมีเกียร์พิเศษที่จะต้องใส่ในการทำไม่ได้เฉพาะการลงทุนเฉพาะในเรื่องของเน็ตเวิร์กของเราหรือในเรื่องของดีลเลอร์ของเราแต่เราอาจจะต้องโคกับในส่วนแม้กระทั่งภาครัฐว่าเฮ้ยในการที่รถพวกนี้เกิดอุบัติเหตุรถที่เป็นไฟฟ้าเกิดอุบัติเหตุแล้วแกจะไปฉีดน้ำดับเพลิงเลยได้ไหมมันเป็นรถไฟฟ้ามันต้องมีไอ้ตัวตัดไอ้สวิตช์ยังไงที่ทำได้เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าไอ้การลงทุนตรงนี้เป็นสิ่งที่เราถึงได้คิดแล้วว่าเราจะมีแค่ไม่กี่ดีลเลอร์ในตอนแรกเพราะลองนึกดูว่าถ้าเราจะมีดีลเลอร์เนี่ยเราต้องทำการเทรนนิ่งพนักงานช่างให้เรียบร้อยก่อนแล้วรถพวกนี้เราหวังว่าคือเราขายไปคันนึงแล้วเนี่ยอีกปีนึงเขาถึงจะกลับมานะครับด้วยมันเปลี่ยนแล้วมันเปลี่ยนพลิกไปแล้วเนี่ยนั่นหมายความว่าถ้าเราเทรนเขาวันนี้เนี่ยแล้วเราเปิดตู้ดีลเลอร์เลยเนี่ยแล้วอีกปีนึงกว่ารถมันจะกลับมาเซอร์วิสเนี่ยผมว่าช่างมันก็ลืมแล้วล่ะก็ต้องมานั่งเทรนอีกเรื่อยๆอันนี้คือสาเหตุหนึ่งว่าทำไมจำนวนรถที่เราขายได้มันถึงสำคัญเพราะถ้าเกิดว่าจำนวนที่เราขายได้เนี่ยมันน้อยมันก็ไม่คุ้มกับการลงทุนของแต่ละดีลเลอร์นะฮะแต่ขอเพิ่มอีกนิดนึงที่คุณดอมอธิบายไปอย่าไปตกใจว่ารถอันนี้มันอันตรายในกรณีที่ใช้งานปกติเนี่ยนะฮะในแบตเตอรี่ไฮโวลเทจของเราเนี่ยมันมีคัทเอาท์มีสวิตช์อยู่เต็มไปหมดปลอดภัยแต่ในกรณีที่รถเกิดอุบัติเหตุมาเท่านั้นเพราะว่าตอนที่เกิดอุบัติเหตุมาแล้วมันอาจจะทำให้ไอตัวแพ็กเกจมันมีความเสียหายเนี่ยตรงนี้เราเดาไม่ได้ว่าความเสียหายเนี่ยมันไปเข้าส่วนไหนในกรณีนั้นตั้งหากถึงจะต้องมีการเข้าไปซ่อมบำรุงอย่างระวังมากกว่าปกตินะฮะถ้านอกเหนือจากอุบัติเหตุแล้วเนี่ยในการดีไซน์ของไอตัวไฮโวลเทจแบตเตอรี่ค่อนข้างที่จะปลอดภัยมากเดี๋ยววันที่12ไปดูกัน So we should invite them to see on the 12th of March at the battery factory จั่วไปอีกงานแล้วไปกินข้าวกันเสร็จนะขอบคุณครับขอบคุณทุกท่าน